Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai ka merindang kita, ka becherita ke kita ngena cherita ke udah bisi disedia ka aku ba Panggau Pengingat Channel tu. Nyadi kitai bela nemu cherita ba Panggau Pengingat semina bisi dua iti diatu laban empai deh selepak ka aku enggau cherita ke bukai. Nyadi dua iti nya asai aku udah mechukup jam ke diatu. Laban nya pan ka pepedih aku ngenatai ke iya. Tang taja pia aku nguji enggau naka ulih merindang kita. Ngambi ke bisi dinga kita sebedau kita ke ngintu taun baru Krismas nyudah ngelebus. Laban kena kitai nganti jam ke chukup nganti maya ke patut beperindang kitai dinga ke cherita. Yah pulai ngagai cherita kitai ke pagi tu peninga. Nyadi penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Panggau ba tusun ke tujuh. Nyo. Enda berasai pama iya udah tusun ke tujuh da pelaba ka aku nya udah seminggu cherita tu. Nyadi tusun ke enam nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Panggau deleka ka aku nangka. Bala sida Panggau ke nurun ngayau sida serumah debai tuai rumah sida iya ke nama Nyawin. Laban kenu ku cherita sebedau tu sida serumah nya nadai entu kala enggau orang begau sida serumah nya. Nyadi pia mega orang ke ba rumah Lunchai nanga dia dia. Jarang entu endo enggau orang ke begau kin kitu. Ukai ngumbai sida nadai orang ke kering tegal dia. Lapa kebuah nadai deh. Tang meh maya nya kenu ku cherita sida tu angka nya empai nguji-nguji kediri. Nyadi lebuh maya panggau ke udah pulai tesat, tesat sida ke bepun ari sida ke begiga ninga utai ke tusi ke panggau nya suba. Nya kebuah sida tu nyau bisi ati ngemai panggau. Angka nya amat utai ku iya tau deka arap ku nya. Laban bisi ke tanda cherita panggau tu ukai tau bula-bula laban iya ke datai taja pen panggau tu agi nembiak. Iya pulai suba bisi ngemai pala dua igi. Nyadi reti nya amat utai ke tusi tu. Enti utai nya bula nadai tanda. Nya tanda iya pala dua igi dibai pulai. Nyadi pia mega munsuh ke betemu enggau iya ba rantau jalai kenu ku iya udah alah laban iya magang semina pala nya enda dibai iya laban ke enggai ngeribat kediri. Nadai siku sida mantah jaku panggau tauka bisi ngumbai panggau bula. Sida serumah tu deh. Nya kebuah sida tu nyau setuju ngemai panggau nya nyadi ketuai sida iya nurun ngayau. Nya nama deh sida tu utai jauh ukai nyamai-nyamai bekayuh tu. Ngarap ke tudah panggau nya ke ngulu ke sida iya. Luan neh dasuh sida panggau. Sida nyu bekayuh. Sehari-hari, semalam-malam bekayuh. Seagi agi agi ulih endur bekayuh empai lemi tulang sida empai ngetu semadi perut lapal. Baru sida begiga ke utai dempa te nyangkai ke depur sebelah tebing. Nyadi maya ke malam ti nemu utai ke bisi. Tau dempa, lapa deh dempa sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi kepuas sida bekayuh sida tu tadi nyu enggai nyadi agi bekayuh. Angka nyu pedih anu bekayuh sida iya nyangkai ke perau tinggal ke sida iya bedarat. Kenu ku cherita. Nyadi maya sida ke bedarat sida iya ti berati ke singkang enggau jalai panggau laban nya meh orang ke dikarap sida iya ngemai sida iya. Nyadi. Lebuh maya sida iya beperening ke panggau, endang sigi patut dikarapka enti nitihka pejalai enggau gaya tingkah pengawa iya maya sida ke bejalai nya. Ukai te semina maya ke bekayuh. Endang amat kering panggau tu. Pia ne. Bisi enda tuai rumah nyawin nya pengarap ngagai panggau. Ukai nadai kering te nitihka sida bala nya kering meh nya. Apai panggau nya empu pan. Ukai tak sengapa nya jangan nya deh. Ya. Nyadi pia mega sida tampun, sida sampuk, sida kubal nya. Tau dikarap ke magang orang nya. Tang meh maya tu nyu pangau ke dikarap ke sida laban iya ke udah bulih pala. Nya nama deh ngumba dah ke utai ke tuju lunggai datai datai. Nya. Enti ari ke bekayuh aja ti sigi enda ulih laban nyu mal jalai tengah enggau ai ti nyu buo wang kenu ko aku enda nemu kini tunga tu tak bisi wang nyu pedih tengah ari nya sida tu nyu bedarat. Nyu lama kelama sida tu ke bedarat kenu ko cherita ukai tak menujuh tauka puluh hari sida tu udah ngeleka ke rumah sida iya bejalai. Alu empai betemu enggau utai ke dituju sida iya. Jauh utai tu ti pia. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke bejalai nuju menua munsuh. Kenu ku cherita. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba nanga dia tuai rumah Lunchai. Sida tu tadi enggai badu-badu bejaku ke. Tuai rumah Nyawin laban udah sida ke nemuai ngagai rumah Nyawin ke tadi cherita orang ke ba rumah Nyawin nya sigi madah ke tuai rumah nya ke ngulu ngemai panggau nya mindah kenu ko. Nyadi utai ke deransi sida rumah Lunchai dia pemindah sida tu tenda bepadah rumah sida tu enda bejauh. Enti nitih kena patut enda madah tang tu beketu pengawa sida iya. Angka sida nyunggai begulai ngan kitai pia deh ko. Nyadi nadai ngachau iya pengawa baka nya. Utai ke dikenangi kitai tu enda bejauh. Sema sida tu bisi rabut ila, bisi alah tauka rari ngelaban munsuh. Sida iya. Ukai semina ngenusah sida serumah. Rumah kitai peh kena meh laban bau iya. Kena meh pangka biau balai iya. Pia deh ko sida lunchai dia. Laban nya enda jauh. Enda patut munsuh ka ngiga sida nya aja. Tentu ke rumah ke besemak enggau sida ka dikachau orang magang enti sema sida te enda mujur. Endur munsuh nya bebalas begiga ke orang. Pia deh ko. Runding sida rumah Lunchai. Nyadi taja bekenya kenu ko cherita sida ke ba rumah Lunchai nya tak semampai baka ke takut. Endang semampai bejaga takut ke sida rumah Nyawin nya tadi tak alah ngerari kediri enggai ke munsuh nitih. Nya utai ke dijaga sida tu. Ha? Nya nama deh kenu ko cherita sida nya dia tak nadai entu mujur enda tinduk. Panjai diri rumah Lunchai tu. Nyadi nya kepuas sida iya maya nya kenu ko cherita sida tu empai ngaga betukar bejaga sida rumah Lunchai dia. Tak semua sida iya bela enda entu ka tinduk takut ke nya utai nya nyadi munyi ku sangka sida tadi. Tang utai nya nadai munyi ku sangka sida nya nadai nyadi. Nyadi meda baka nya tuai rumah Lunchai lalu ngatur sida iya bejaga besilih enda alah enti baka nya magang angka empai meh nya. Engka enda meh nya. Arap ke nadai meh pia deh ko. Tang taja pia kitai endang bejaga dua tiga iko semalam. Pia deh atur sida iya. Nyadi amat aum sida iya endang sigi amat baka nya dua tiga iko bejaga semalam. Takut ke sida nyawin tu alah laban munsuh, munsuh ngagai lalu datai ba sida nya. Nya utai dikenangi. Laban sebedau tu sida tu nadai utai ngachau, nadai utai ngeruga. Nya. Pama tu rumah nyawin tu ke ngepun ke utai. Nyadi maya nya kenu ku cherita bala sida pangau eh bala sida pangau ke ngayau tadi nurun ngayau enda berasai sida iya bejalai lalu terengkah ba rumah munsuh. Nyadi rumah orang nya enda panjai tang meh tinggi dipeda sida iya. Nyadi kenu ko cherita bala nyawin nya tadi gaga amat laban rumah nya ke bisi ke ngelima enam pintu baka nya nadai panjai rumah meh nya panyur ke baka nya tang rumah orang nya tinggi dipeda sida iya. Nyadi sida tu berunding berati ke nya ari jauh taja pun baka nya. Kitai ka bejaga meh maya ke ngelaban orang nya laban tu keterubah kitai pia diko tuai rumah nyawin. Nyadi pasal ngayau tu tuai rumah nyawin nya ke orang ke tuai agi sida dia tang pengarap sida ngagai panggau. Panggau tu nitih utai kereja tuai rumah nyawin amat penda kala ngereja utai nya kenu ko. Tang meh iya nemu agi runding laban iya ke tuai. Nyadi kitai nitih maya ke chukup kitai udah meda pendiau enggau gaya rumah orang nya. Nyadi dipelaba ke nadai entu bangat mayuh. orang ke ba rumah nya. Pia deh ko. Asai iya ulih nya pia deh ko. Nya nama deh sida iya nganti hari kemalam kenu ko. Iya mari malam empai entu nyengala ke dini hari laban rumah kena panjai kenu ko cherita. Dia mesida lalu mupuk. Nyadi maya nya sigi panggau asuh sida dulu deh. Da tangkan ke tuai rumah nyawin. Nyadi panggau bejalai ngenatai ke empu ngagai rumah nya bisi ke ngempat lima depa takah sida ari pangan diri. Takut ke anti sema panggau nya udah tepeda udah ditemu orang. Angka angka begi angka panggau nya ke liat pia deka sida iya. Nya kebuah sida enggai entu berapat ne enggai ke diperawai ke orang. Tang betul maya sida ke datai, orang ke lima pintu nya penda nemu sida iya datai. Nyadi maya nya kenu ku cherita, sida iya sigi nadai betangguh datai ba rumah nya ke lima pintu nya. Kira iya, orang lima pintu engka enda kala dikachau orang nya nya tumu tinduk nadai bejaga. Sida lalu nunu rumah iya ke lima pintu nya aja. Udah rumah nya tunu, orang ke ba rumah nya begau lalu ka ngerari ke nempu ke tanah. Nadai nentu mayuh. Nyadi sida ke ka ngerari kediri ke tanah nya tadi laban ke enda ngadang. Lalu de temu ke bala sida tuai rumah nyawin mujur amat. Nadai mayuh sida iya. Enti dek laun engka enda nentu bulih pala dek. Enti dek enda ngumpul pala orang indu tauka pala nembiak. Pia dek ko utai ka lima pintu nya. De kereja sida iya. Rumah sida nyawin tu umbas iya pemanjai. Nya tembu mura rumah nya sida iya tumu tembu nadai entu peluh empai peluh sida ngelaban orang dia. Nyadi rumah orang nya udah angus laban sida iya orang dia udah tengkelap laban sida iya kenu cherita. Bisi meh kedebai iya kena bulih pala laki pala kinu pala nembiak bisi ga nembiak dia rumah ngemadak nya. Nya nama deh sida iya mujur amat gaga amat meh sida iya. Tang taja bekenya sida itu enda puas ati laban ke empai nyengala ke berat ndal bepantap ngelaban munsuh. Nyamai deh sekali tu tang utai nya mujur nyadi sida iya mulai kediri bedarat ke nyampau. Bela ngemai magang panggau pun bisi ngemai sigi kenu cherita nadai entu mayuh laban nya deh pesaup sida iya nadai ulih ngemai mayuh. Nya sida iya pulai datai ba perau sida iya sida lalu bekayuh baru. Sida tu ke bekayuh kenu cherita mulai kediri ukai baka orang ke nyubuk. Endang sigi enggau ati gaga bisi bepantun melanai meh nya dia ni macam main ke ka sida iya. Bantai ke magang nya gaga amat. Nyau lama kelama sida iya bekayuh nya baru sida iya datai baru ba semak nanga dia. Dini nanga dia tu neh. Ka enda sida tu nyebut nanga dia. Nanga dia tu tentu tu tunga ke kala ka aku ninga orang nyebut tu nanga dia. Nyadi sida iya datai dia kenu ke cherita lain da ulah sida nyawin tuai rumah nyawin tu. Sida iya ke ba perau nya nyau melanai bepantun uhh pulai ngayau lain da. Nyadi orang ke tinggal da rumah ninga sida nya ke chapuh melanai bepantun enda kala ninga utai ke munyi nya. Iya dinga dari jauh munyi ke nyabak nya. Tusah ati orang dia. Tang sekali murah ke merening sida iya, kenu ku cherita. Perau tak nadai sarat eh amat bisi pala. Kati ka sarat eh rumah pandai ak ke daleh ke. Meda sida iya ukai nyabak meh nya. Gaga meh nya tadi. Sida iya lalu nyangkai ke perau ke tebing. Sangkai perau ke tebing nya baru sida iya manjung nya. Ba perau tadi enda manjung. Ooh sida serumah nya gaga amat ati iya ke tinggal. Iya ke tuai ke nembiak kena dapat diau derumah tadi. Kati ku udah gaga deh. Sida nya tadi ninga utai ke melandai pantun. Sekali tu datai derumah ninga sida nya tak manjung. Laban nya ku udah peda lebuh maya ke melandai bepantun tadi orang sigi lalu nilik ari atas deh. Ukai rumah enda jauh ari tebing ai nya. Nyadi sida iya lalu bela angkat magang ari perau bela bepegai kepala tang enda mayuh. Bisi sigi siku ke nya ulih sida. Nya sida ke manjung gaga amat. Kenu ko cherita, nya datai udah mujur ngalahka musuh. Nyadi maya nya kenu ko cherita pala nya disambut sida serumah iya da taku. Nyadi maya sida ke nyambut laku nya endang baka selama meh baka orang ke nyambut antu pala. Kira ke bisi menua tiga hari udah nya, nya baru tuai rumah nyawin bisi bejalai ngagai rumah Lunchai. Nyadi aki kitai Panggau tu suba enda enda enggau orang bejalai ke kia. Nyadi tu nyuk tiga igi pala ulih Panggau ba rumah nya nya. Eh kena bai kia. Enti nitih ke munsuh dengah Panggau tu suba mayuh. Tang bia ke bai bisi disalai ba rumah dia ketiga yang iya tu. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Nyawin ke bejalai ngagai rumah sida Lunchai ke seduai seduai balan aja. Nyadi datai seduai din seduai lalu ngangau. Gaga kangau orang. Orang laki pun pulai ngayau. Kitai nemu kangau iya ukai baka kangau kitai ke beketo. Kangau senang ati deh. Tak ninga bisi orang ngangau. Dia meh tuai rumah Lunchai lalu pansut ke tanyu. Pansut iya ke tanyu dia meh meda tuai rumah Nyawin enggau Balan bisi datai nemuai ngagai sida dia. Tuai rumah Nyawin laban iya kena sigi enda jai ati. Taja pepedih ati kena dipadah suba tang meda pemujur meda penatai dua iku te gaga. Iya lalu ngelalu ke nya niki. Laban kebuah pia keran ka nemu berita manah enggau jai utai ke penatai berita ke dibai nya empai temu. Nyadi lalu ngal niki tak tampak amat mua seduai daripada aku. Pia deko tuai rumah Nyawin. Nama berita ke dibai seduai tu? Pia deko tuai rumah Nyawin. Ih unggal nya meh lama enda nemu ai. Kitai ke nemu kitai tu selalu berundang kin kitu. Tu nyu pulai bejalai lama enda nemu ai nyu ka ngenatai kediri kitu. Pia deko tuai rumah Nyawin bejaku enggau tuai rumah Lunchai. Uhh tentu tu bisi berita manah. Pia deh ko Lunchai. Bisi unggal. Nya metu datai kitu deh. Ka ngemai berita senang ati ngagai kita. Uhh nemu aku tu. Pia ke tu rumah Lunchai. Oh manah enti deh nemu. Pia deh ko tu rumah Nyawin. Nyadi seduai nya ke niki kia kenu cherita lalu becherita ke pasal sida iya ke ngayau ngalah ke munsuh chukup nyamai. Sema jaku. Nadai pen panggau nya enggau. Angka lantang mengalah ke munsuh ati enti asai nya. Nadai peluh ngalah ke rumah sepi aku. Nyadi kebuah ke ngarap ngemai panggau kami tu. Laban meda iya ke udah bulih pala angka tak liat angka tak pedih bepantap. Tak enti asai tu ndai ibuh enggau panggau nya. Ulih meh sekali da debai orang nurun ka maku. Pia deh ko tuai rumah Nyawin bejako enggau tuai rumah Lunchai. Chukup nyamai kami ke nguji ngalah ke menua. Pedih agi kami tu ngelawa ngenatai kediri ngagai menua munsuh. Tang udah datai din bepantap tak agi ka asai utai nadai agi pia deh ko tuai rumah Nyawin. Pu bulih amat meh kita tu deh ti bekenya kita tak enda bepadah bejalai pia terun Lunchai. Eh meda panggau nya ke bisi. Meda iya ke tak bisi bulih utai kami tu ka nguji enggai ngemai kita dulu enggai ke utai nya enda amat. Enti te ngemai kita dulu legi enti udia nya enda tekering kitai enggai kita rampit kami bulih penusah nya kebuah enda ngemai kita. Tang udah tu ila udah sepi utai asai tu nadai utai ke nangi ke. Sema jaku nadai panggau kitai aja ulih meh. Udah ngasai ke nyamai amat agi ka pantap bebuti enggau orang. Nadai munsuh enti baka nya pia deh ko. Tuai rumah Nyawin nya guai manyung deh ba pala wong. Empai temu menang kitai. Nya ga terubah utai ka lima pintu. Dia meh tuai rumah Lunchai nanya, Pu bulih amat meh kita tu tadi deh. Pia deh ko tuai rumah Lunchai. Enggai nyadi enda bulih temu nadai tinggal agi orang ke ba rumah nya laban kami. Pia deh ko. Neh panjai rumah nya. Pia deh ko. Tuai rumah Lunchai dia bala lalu nyaut, Bisi ga pelaba aku ke ngelima pintu. Mayuh pala ulih kita deh. Bisi eh tesigi siko. Bisi kami. Pia deh ko. Dia meh tuai rumah Lunchai lalu ketawa. Huh. Te ke sigi siko dipadah ke bulih. Pia deh ko. Tuai rumah Lunchai badu enda enda mayuh mun ke laban kita. Nadai meh nya tan dep saup kita deh. Orang kena ngadang enda ngering. Utai ke ka lima pintu dalah kita. Enti utai tak nyu bepuluh pintu. Engka tak berat iya. Pia deh ko Tok Rumah Lunchai. Empai temu meh unggal. Kitai nyu udah ngeriang diri sigi ngaya ngandal diri ka pantap. Nya ngemai Igat Panggau nya enti utai enda alah iya kitai nya mai ga ngerunding diri kini ke tunga kitai nemu ngintu diri kitai. Tang enti kitai meda tak mujur bai iya kitai nganjak ka nitih ke iya. Nya bisi kebuah bisi orang ke tau dikarap deh bai. Anang ngemai orang ke enda tau dikarap. Pia deh ko. Nyadi kepuas sida ke berandau dia kenu ku cherita sida iya lalu macham meh kitai ke nemu. Tuai rumah nyawin tu suba kenu ku cherita ka bebisi kuah iya. Ari nya utai ke tusi iya nyau lebih-lebih tang balan tu enda entu ka bekuah baka nya terpadah kiamat. Nyadi nya menyu dek ketawa ke tuai rumah luncai. Tang taja pia enda pedih ati agi ngagai tuai rumah luncai ke ketawa ke sida iya. Nyadi tuai rumah luncai madah anti agi pengawa ke begitu tau bebebai bepadah pia deh ko. Nyadi nama deh au meh ko. Nyadi sida udah madah ke bulih. Nyadi kami tu enggai enda madah kita utai udah ulih kami ngambi kita ka engka ka nyenguk datai kin ka meda utai ke ulih kami udah bisi ke tanda. Pia deh ko. Jaku tu rumah nyawin nama deh amat meh nya. Nyadi nama pulai sida meh nya bisi meh dua tiga iku orang ke datai nemuai orang ke ari rumah luncai enggau sida meda utai ke udah ulih amat amat bisi. Kenu ko cherita. Nya sida ke meda utai nya kin ngabas utai ke nyudah bisi ulih sida tu. Sida pen gaga ati. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke berandau ke utai ke ulih sida nyedia. Diatu kitai nyau ngenang apai Panggau nya empu ke nama Jangan. Kenu ku cherita. Nyadi apai Panggau nya tadi laban iya ke ngasai lebuh maya utai ke dalah sida sigi ukai utai ke nyengala rat nya. Badu enda ulih sida iya. Nyadi iya mesan umas kita ngereja utai beketu angat pia ku Jangan. Nyadi kitai dipeda kita mujur ke sekali tu. Ukai mujur nama sema jaku dua tiga iku ke mansang kin ambih meh orang ba rumah nya laban kitai. Laban kebuah pia orang enda ngadang. Nyadi enti orang enda ngadang nyau tekenyit meda kitai iya nadai besedia ke utai kena bepantap. Nya mai meh kitai ngelaban enti bela ngadang bekenya pen bisi meh kitai terarat. Nyadi ukai enda arap ke deh ku angat ngemai orang. Nyadi empai da peda bekeni gaya ke ngelaban utai ke rat. Nya kebuah aku enda ngasuh anang udah tu. Kitai enda nemu angka munsuh bisi ke pama agi ari kitai. Pia deh ko apai tadi mesan anak iya. Nya nama deh Panggau tu suba ninga utai ke jaku apai nya sigi nitih iya mereti Panggau tu enda iya ka ngereja utai ke baka nya. Nyadi nyau ke puas puas sida dia lama nadai ngereja utai baka nya Panggau nadai ga ibuh ngemai sida iya. Bisi sida iya berunding dia. Amat ke enda Panggau tu belaban enggau musuh tetegal sikal laban enda entu dep peda ke suba. Pia ku enda ingat ga sida eh lama udah enda. Nyadi empai entu nyengala puas ati laban utai ke derapi kitai suba baru ka ngelima pintu. Pia deh ko bala ke bukai bala sida tampun sida sampuk. Uji kitai ngiga iya ke panjai agi. Depelaba ka aku enti kitai tu tak majak pejalai kitai tak ngulu sungai batang ai ke tengah kitai nya suba. Angka bisi menua orang ke panjai agi kin. Pia deh ko sida sampuk sida tampun. Nya baru kitai meda enti panggau tu amat kering tegal. Tang taja baka nya anang kitai tu aja. Kitai mesti ka baum enggau rumah luncai. Angka utai nya enda alah kitai aja ngambi bisi enggau besaup. Sekali tu baru enti iya amat baru kitai meda laban panggau. Pia deh ko sida iya nya. Da deh penyelai orang tu suba udah sekali ngereja badu meh kitai kena ketanda. Orang tu enda baka nya agi enda puas ati empai entu arap ke panggau tang apai panggau sigi udah enda ngasuh. Nyadi sida iya lalu baum enggau orang ke rumah Lunchai din. Kenu ku cherita ukai tuai rumah Nyawin ke ngemai baum sida tampun sida sampuk madah ke orang ngagai rumah Lunchai ngemai datai ngagai sida kia. Baum ke pasal utai ke bekenya ka begiga ke dengah pia deh ko. Nyadi sida tu datai dia magang nyu tekenyit orang ke ba rumah Nyawin. Nyadi Panggau nya empu tekenyit meh laban enda nemu nama utai ka dikaum ke sida iya. Sekali meh ninga jaku tampun enggau sampuk nya. Nya baru sida iya nemu dua iko nya ke ngempu aum. Ngemai sida nya mindah nadai mesu-mesu ngagai tuai rumah sida tuai rumah Nyawin lebih agi Panggau. Orang ke sigi dipadu ke sida iya nyadi pengiring sida nyadi ketuai lebuh maya ngayau. Iya nya ga orang ke dikarap ke dia udah dengah iya tiga iko orang bukai sigi siko deh. Tiga pala udah udah ba rumah ba pedilang salai dia. Orang bukai empai nya baru sigi. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita nyu tekenyit laban ke nadai baum mung sida dulu. Nyadi sida panggau ka nyebut enggai. Malu nal enggai kumbai orang takut. Eh. Bekenya ku kita, uji kita ngasai orang baum ngereja utai betu enda madah kita. Kati saut kita enti orang udah arap kita enggai ka. Nya. Nyadi aki kitai panggau tu suba iya enggai nyadi nyaut enggai enggai ke kumbai orang takut. Ka iya nyaut terus terang ka apai udah enda ngasuh ngereja utai ke beketu. Nyadi. Nyau lain saut iya. Nadai ku enggau, enti tu udah pengawa ke dibai kita. Nyadi enti ba runding aku, enda meh aku ka ngereja utai ke begitu agi. Laban enda entu manah pengawa kitai ke begitu. Nyadi kena kitai ngiga tanda ngambi ke bisi dikenang uchu ambu ichit wit kitai jemah ila udah chukup tu asai ku. Enggu tu udah tiga igi. Tang kita ga ngemai begiga ke utai ke baka tu aku enda nemu nyaut tenekang ke kita ka laban bisi ga apai aku empu udah madah enda ngasuh ngereja utai tu pia deh ko. Nyadi sida ke bukai dia ih igat panggau unggal panggau nalah kira jaku apai kitai ke nagang kitai, kitai nemu ngasai kediri. Enti kitai nya agi ulih asai iya. Enda patut kitai enggai ngering ke menua kitai ngambi kitai nyamai agi diau menua tu ila. Iya kiti nemu menua tu enda jauh ari menua munsuh tu. Enti munsuh tu ngundul kediri ngena perau ari ulu nyin. Kitai da pelaba ka aku engka nadai menua enti dalih sida ditu. Pia deh ko orang ke dia ke betundi enggau iya. Nyadi anang enggai anang lembau maya ke ngereja utai beketu. Dik nemu menua diatu orang begiga ke menua anang ngena chara tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya Panggau nyau alah tundi sida iya. Nyadi kenu ku cherita Panggau laban ke alah tundi nyaut aja tang apai Panggau enggai enggau. Iya bisi mesan anak ngasuh sida iya bejimat aja. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke ka nurun ditimpuh hari sida nya Panggau tu ke agi lembau-lembau tadi. Kira baka ka enggai laban basa jaku apai iya. Nyadi iya lalu bisi mimpi betemu enggau ingat kita orang ke baka balan suba antu gayu nya. Betemu enggau iya nya baru. Uchu Panggau anang bangat lembau baka nya ke deh uchu. Nadai ngawa nya. Enti sida iya minta ulu ke deh sekali tu. Ulu ke aja uchu. Nadai nya ngachau deh uchu. Enda deh mati ke sekali tu deh. Sesema deh mati. Enda meh deh mati terus uchu. Nyamai nya. Titih ke aja meh awak sida meda bekeni gaya laban dek ga. Pia deh ko. Antu gayu nya. Antu gayu nya nadai madah ke panggau tu enda alah laban munsuh iya. Tang iya madah ke enda anang irau ke mati ke laban ingat jaku iya suba panggau tu ulih mati sampai tiga kali. Seagi agi pala panggau tu. Empai dipumpung tauka disalai orang. Enti pala nya udah dipumpung tauka disalai orang nya baru iya ka pedih idup. Ha baka nya ko aki kitai Panggau tu suba. Panggau tu kering sikal tang ka telih. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya Panggau ka meh. Laban mimpi iya nya nyu betemu aki antu gayu nya ngasuh ga nadai nagang iya. Nyadi Panggau tu ka dibai sida iya nganti timpuh ke datai. Sida iya lalu datai ngagai rumah sida Panggau kiha, rumah Nyawin. Nyadi kenu ku cherita enda mayuh sida tu ka dua buah rumah. Ka napat kenul sida ke dulu suba tang meka kulu ke agi. Kenu ku cherita. Nyadi. Sida tu nurun datai ba timpuh. Nyadi jam kitai pen madah kitai umbas nya nurun, ku iya. Nyadi tusun ketujuh cherita Panggau leka aku neka tu. Tusun kelapan ila kitai ninga enda panjai cherita Panggau tu deh. Nyadi bekeni idup kena Panggau tu mansang nurun enggau orang ngayau ngagai menua ke udah dituju sida dulu suba. Aku enda nyebut kita nama menua tu sida tu merau deh. Nyadi ba tusun ketujuh naka tu, ba tusun kelapan kitai nemu bekeni gaya Panggau tu dibai sida tu. Tu dua buah rumah aja, rumah Lunchai enggau rumah Nyawin. Aaa nyadi kena ku ngujung jaku aku, aku meri selamat bejalai ke pengawa gayu guru gerai nyamai chelap lindap kitai nguan menua mudah gerah utai ulih kitai. Nya aja sampir aku. Arap kita mujur lalu gerai-gerai selalu. Terima kasih peninga.